Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hiuv, duqv hoqc liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo oix gorngv taux Ging-Sou, mbuo oix gorngv taux naaiv siang-ngaengc waac. Giduc mienh mbuo horpc zuqc hiuv, Giduc mienh mbuo horpc zuqc hiuv, cingx horpc gorngv mengh maiv ba'ziex buonv sou. Matv^taai caux Maako, Lugaa, da'feix wuov buonc mbuo heuc Yo^han. Da'hmz mingh taux da'betv, da'hmz mingh taux da'betv, mbuo maaih gong-zoh Lomaa, Ko^lin^to, Gaa^laa^tie, E^fe^so, Fi^lipv^poi, Ko^lo^si, Te^saa^lo^ni^gaa, Ti^mo^tai da'yietv da'nyeic, Ti^mo^tai da'yietv da'nyeic, oix zuqc jangx longx-longx liemh Tidatc, Fi^li^mon, Hipv^lu caux Yaakopv, Bide, Bide, Yo^han, Yo^han, Yo^han. Yu^ndaa Ging-Sou mbuo yaac maiv nyei, Yu^ndaa Ging-Sou mbuo yaac maiv nyei, se mueiz wuov buonc se Laauc Yaangh Ging-Sou. Se gorngv hnamv oix zuqc hnamv nzengc hnyouv, maiv jangx dorngc nyei, zoux bun kuonx hnyouv. Taaih ginv nyei hnamv zungv maaih tiuv benx nzauh kouv. Buangv hnyouv zoux zingh hnamv maiv zaamc yaac maaih laih zingh. Se gorngv hnamv hmuangx Ziouv zoux bun maaih noic, hnangv dorh biangh doic zinh nyei njang, maaih gunv maaih mouc fai mbiungc nziaaux yaac zuqc diev. Corc sou duqv wuonv maaih lamh muangx zuoqv baac hoic zingh. Se gorngv maaih hnamv, lungh ndiev orn-lorqc. Se gorngv hnamv nyim zuqc nzauh hoic jienv ganh yiem hnangv, zungv maiv tuix bouh. Hnangv nzangc fiev jienv zungv sortv maiv duqv dienx liuz nyei yiem. Se gorngv hnamv zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem naaic ziex dorngx, maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh aqv. Hnamv maiv goiv yienv, maiv hnangv naaic baamh gen bungx mienh. Longc nzengc hnamv zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem naaic ziex dorngx, maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh. tengx mbuo nyei Tin-Hungh, maaih ziepc Yesu nyei jauv. Ziux jaax oix zuqc ei nzengc Ging-Sou, maiv zeiz ei ganh hnyouv, oix zuqc nyiemc ganh zoux fai. Sueih Singx Lingh dorh weic zuqc Ging-Sou donx mbuo, dauh dauh mienh zoux nyei zuiz ninh ganh oix zuqc ndaam-dorng. Ziux jaax maiv zeiz beiv zaangc hnyouv njuotv, zorqv beiv zaangc nzueic nyei, mv baac baac ziux hnyouv bienv. Waac ndongc haaix gamh zorqv zoux orqv laaix hopv sic, oix zuqc buangh nzengc waaic sic cingx haih zoux Ziouv nyei jangx. Ziux jaax da'yietv hnamv Ziouv Tin-Hungh, zieqv zuqc hnamv muangx doic, hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Hnamv lauh hnamv nqox, zoux sic bun cing zien nyei. Naaiv nyungc kuv nyungc zeiv bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. O yie mbuo Ziouv, yie mbuo Tin-Hungh aac, meih se dongh puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv taaih nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Ziouv tengx jienv yie mbuo ih hnoi ih ndorm juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo zoux nyei nyungc horpc Ziouv nyei za'eix, tengx yie mbuo dauh dauh maaih sing-qiex nyei ceng Ziouv. Ih ndorm yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc tov Ziouv dorh yie mbuo zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Tov Ziouv ziux njang hnangv ih zanc diuh nzung gorngv nor, bun yie mbuo yaac dauh dauh haih hnangv Ziouv nor gorngv nor ziux njang bun yietc nyei mienh duqv buatc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, dorh ziec haic Ziouv oc. Zai mbuo naaiv koi ziangh hoc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Se gorngv mbuo nyei ziangh maengc zuqc gaanv, maaih jaax-zinh nyei fai? Jiem nyaanh fai dongh meih oix nyei, maaih haaix nyungc eix leiz? Se gorngv ih hnoi mbuo nyei qiex daaih maaih jaax-zinh nyei fai? Jiem caux nyaanh dongh meih maiv caux, dorh duqv mingh nyei fai? Gorngv ih hnoi Njoux Ziouv Yesu nzuonx daaih, meih oix hnangv haaix zoux? Zuqc buangh Ziouv caux jienv wuom mueiz, yietc liuz zuov jienv daaih. Meih oix zuqc guangc nzengc lorh maengc, bieqc daaih zipv siang nyei ziangh maengc, yiem Ziouv Yesu dongh korv-lienh maengc, ninh yietc liuz hnamv meih. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, koi mingh wuov Tidatc Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc taux da'betv yiemc oc. Titus chapter 2, verse 1 to 8. Janx nyei waac gorngv healthy and balanced church. Bun mienh nyei waac gorngv kuv jiu-baang mienh benx da'faam ginc mbuo juangc jienv hoqc oc. Lengc jeiv mbuo gorngv taux hnyangx-jeiv lunx nyei m'sieqv dorn. Naaiv Baulo fiev daaih bun Tidatc oc, liuz ninh mbuox taux Tidatc njaaux taux norm jiu-baang mienh. Gorngv taux gorngv ninh mbuo oix maaih benx wangc siangx oix wuonv nyei jiu-baang, oix zuqc hnangv nor njaaux taux ninh mbuo. Da'nyeic zaang da'yietv yiemc oc, Tidatc Sou Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Meih njaaux mienh oix zuqc njaaux doix maaih gorn-buonv nyei doz, oix zuqc njaaux hnyangx-jeiv gox nyei m'jangc dorn zanv duqv ganh, zoux sic puix duqv mienh taaih, yaac gunv duqv ganh. Oix zuqc njaaux ninh mbuo sienx longx Yesu, hnamv mienh, yaac maaih noic diev. Fih hnangv nyei, oix zuqc njaaux hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn zoux sic puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Maiv dungx gorngv waac-huv, maiv dungx hengx hopv diuv. Ninh mbuo kungx oix zuqc njaaux longx nyei sic hnangv. Hnangv naaic ninh mbuo haih njaaux auv-janx hnamv nqox caux fu'jueiv, haih gunv duqv ganh, maaih hnyouv cing-nzengc, zaangv longx jaa-dingh, zoux longx bun mienh yaac mbuoqc ganh nyei nqox. Weic naaiv, weic maiv bun mienh maaih dorngx gorngv doqc Tin-Hungh nyei doz. Fih hnangv nyei, meih yaac oix zuqc kuinx hnyangx-jeiv lunx nyei m'jangc dorn gunv duqv ganh. Yiem maanc sic meih yaac oix zuqc zoux longx nyei nyungc zeiv bun ninh mbuo zuotc. Njaaux doz nyei ziangh hoc oix zuqc ziepc zuoqv nyei longc hnyouv njaaux. Oix zuqc longc maaih gorn-ndoqv nyei waac, dongh maiv maaih dorngx daanh nyei waac. Hnangv naaiv caux meih doix-dekc wuov deix ziouc zuqc nyaiv, weic zuqc lorz maiv duqv dorngx daanh meih mbuo. Healthy and balanced church oc, kuv jiu-baang mienh da'faam ginc. Se gorngv mbuo maaih kuv jiu-baang mienh oc, mbuo zuqc maaih wangc siangx nyei mienh. Ih hnoi benx lengc jeiv mbuo hoqc taux oc, gorngv taux gorngv hnyangx-jeiv lunx nyei sieqv dorn hnangv nor, mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh njaaux mbuo ih ndorm oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih. Laengz zingh yiem jiu-baang yie mbuo maaih mienh gox mienh, mv daan gorngv m'jangc m'sieqv, maaih hnyangx-jeiv lunx nyei mienh m'jangc m'sieqv. Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh maaih yie mbuo mouz laanh nyei gong zoux. Yie mbuo hnangv yietc norm sin nor, nyungc-nyungc maaih nyei mouz deic. Laanh laanh mienh maaih ninh mbuo ganh nyei gong zoux. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm dorh yie gorngv nyei waac, mv pien yaac mv pien Ziouv nyei waac, bungx hnyouv zunh Ziouv nyei waac, weic bun Ziouv nyei mienh haih haiz liuz, bun ninh mbuo haih zuangv Yesu gauh camv jienv faaux. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv oc. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem Tidatc Sou da'2 zaang da'1 yiemc taux da'8 naaiv, ninh gorngv taux lengc jeiv gorngv taux gorngv benx wangc siangx fai doix-dangc fai mbuo mienh waac gorngv kuv jiu-baang mienh. Naaiv maaih biei nzangh oc, kuv jiu-baang mienh naaic. Mbuo jiex daaih wuov deix wuov, mbuo bun nqoi daaih naaiv deix biei nzangh mienh benx biei ginc hoqc taux. Jiex daaih mbuo duqv hoqc taux hnyangx-jeiv gox nyei m'jangc dorn. Benx hnyangx-jeiv gox m'jangc dorn naaic, ninh mbuo zuqc benx mv daan gorngv haih zanv duqv ganh, haih zoux sic puix sienx Tin-Hungh nyei mienh, haih puix duqv mienh taaih, yaac haih gunv duqv ganh hnangv oc. Mv baac ninh mbuo mv daan ninh mbuo oix zuqc njaaux ninh mbuo sienx longx Yesu, yaac hnamv mienh, yaac maaih noic diev. Gox nyei mienh naaic zuqc hnangv nor zoux. Wuov zuqc hnangv nor hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn naaic zuqc hnangv nor zoux. Hnyangx-jeiv gox m'sieqv dorn ninh gorngv ninh mbuo zuqc zoux sic puix sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv dungx gorngv waac-huv, mv dungx hopv diuv. Mv daan hopv diuv nquin oc, ninh mbuo kungx oix zuqc njaaux longx nyei sic. Njaaux haaix nyungc longx sic oc? Tidatc naaic se lunx nyei mienh. Tidatc naaic lunx nyei oc. Liuz naaiv ninh gorngv, naaiv deix sieqv naaiv lunx nyei caux meih daaih dongh norm hnyangx-jeiv mienh. Heuc Baulo mbuox Tidatc oc, meih oix zuqc njaaux gox baan m'sieqv dorn haih gan longx Tin-Hungh liuz bun gox baan njaaux naaiv deix auv-janx. Weic zuqc naaiv deix auv-janx naaiv caux meih daaih dongh norm hnyangx-jeiv mienh. Liuz nor ninh mbuo haih njaaux auv-janx fai gorngv hnyangx-jeiv lunx nyei m'sieqv dorn. Naaiv deix auv-janx fai hnyangx-jeiv lunx nyei m'sieqv dorn naaic, ninh mbuo zuqc da'yietv hnamv ninh mbuo nqox, da'nyeic hnamv ninh mbuo fu'jueiv, da'faam oc ninh mbuo zuqc gunv duqv ninh mbuo ganh, da'feix ninh mbuo zuqc zoux cing-nzengc, da'hmz ninh mbuo zuqc zanv, ninh mbuo haih zaangv longx ninh mbuo jaa-dingh, ninh mbuo haih zoux longx nyei sic bun mienh. Da'luoqc oc, liuz da'cietv oc, ninh mbuo haih mbuoqc ninh mbuo ganh nyei nqox. Njaaux ninh mbuo siec nyungc nor, naaiv naaic bun mbuo jienv nyei. Hnyangx-jeiv lunx nyei m'jangc dorn yaac fih hnangv nyei oc. Ninh mbuo zuqc hnoi dieh norm buoqc zaangc hnoi mbuo hoqc taux hnyangx-jeiv lunx nyei m'jangc dorn oix zuqc hnangv nor zoux. Hnyangx-jeiv gox naaiv mbuo gorngv taux wangc siangx doix-dangc nyei jiu-baang mienh oc, mbuo haih benx dang njang haih ziux oc. A'jang mbuo baaux ziux njang nor, ziux njang, mbuo haih ziux njang weic zuqc dongh mv deix sic aqv. Tin-Hungh mbuox mbuo yiem naaiv Tidatc Sou hnangv nor benx wangc siangx, hnangv nor benx doix-dangc, hnangv nor benx kuv jiu-baang mienh haih ziux njang nyei mienh. Naaiv jienv nyei oc, mv daan gorngv naaiv hnangv, se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Ziouv nyei eix zoux yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo se daaih haih ziux njang oc. Ih hnoi mbuo hoqc nyei benx mv daan gorngv benx da'faam ginc hnangv, mv baac hoqc buo nyungc jauv. Mbuo hoqc taux zoux auv-janx mienh fai zoux hnyangx-jeiv lunx. Yie gorngv hnyangx-jeiv lunx nyei m'sieqv dorn naaic benx auv-janx nyei mienh oc. Yiem naaiv lengc jeiv gorngv taux gorngv zoux auv nyei mienh. Mv baac fih hnangv nyei oc. Naaiv yiem naaiv Janx nyei waac gorngv auv-janx fai gorngv benx m'sieqv dorn mienh naaic, yiem duqv haih dorng jaa nyei ziangh hoc mingh taux 60 hnyangx nyei ziangh hoc. Jiex daaih mbuo hoqc taux oc, hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn naaic 60 hnyangx gu'nguaaic maengx. Se gorngv mbuo 60 hnyangx ga'ndiev maengx nyei mienh naaic, mbuo daaih benx zuqc naaiv mi'aqv. Mbuo nyei fu'jueiv, mbuo maaih fu'jueiv nyei fai mbuo nyei fu'jueiv jiez gorn hlo jienv mingh nyei ziangh hoc. Naaiv naaic mbuo buatc nyei 60 hnyangx ga'ndiev maengx, mbuo mangc taux buo nyungc mbuo hoqc taux nyei oc. Hnyangx-jeiv lunx nyei m'sieqv dorn da'yietv oc, Tin-Hungh paaiv mbuo nyei gong, Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei gong naaic se haaix nyungc? Mbuo nyei calling oc, Janx nyei waac gorngv mbuo nyei calling naaic haaix nyungc? Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux oc, meih mbuo nyei fiem-fingx fai mbuo nyei mengh sing oc, meih mbuo nyei character. Liuz da'faam nyungc mbuo mangc taux oc, mbuo nyei zoux nyei sic, meih mbuo nyei conduct. Buo nyungc bun mbuo mangc taux oc. Meih mbuo mv daan hnangv Janx nyei waac gauh kuh gorngv oc, mbuo nyei calling, mbuo nyei character, mbuo nyei conduct, buo nyungc bun mbuo mangc taux zoux auv-janx nyei mienh, zoux hnyangx-jeiv lunx nyei m'sieqv dorn, Tin-Hungh oix mbuo hnangv naaiv zoux. Da'yietv nyungc mbuo juangc jienv mangc, mbuo mangc taux Tin-Hungh paaiv fai Tin-Hungh heuc hnyangx-jeiv lunx fai auv-janx zoux nyei gong naaic haaix nyungc. Mbuo nyei calling naaic haaix nyungc oc, Tin-Hungh heuc mbuo zoux. Yie oix bun mbuo hiuv duqv oc, m'sieqv dorn oc, m'sieqv dorn yiem Tin-Hungh nza'hmien, m'sieqv dorn yiem sienx Tin-Hungh nza'hmien oc, Tin-Hungh maaih gong jienv, maaih jaax-zinh jaaix nyei gong bun m'sieqv dorn mienh. Naaiv naaic kungx sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor hnangv. Mbuo mangc lungh ndiev nor mbuo buatc nyei oc, mienh zeix m'sieqv dorn nyei mienh, mienh hoic m'sieqv dorn nyei mienh weic zuqc zuiz naaic hnangv nor. Mbuo buatc maaih ziex nzangh ziex nyungc mienh yiem naaiv lungh ndiev naaic ninh mbuo hoic ninh mbuo m'sieqv dorn. Mbuo buatc maaih deix mienh oc, m'sieqv dorn ninh mbuo zungv buang jienv bun norm m'zing cuotv daaih hnangv, ninh mbuo hnangv nor zeix. Yiem norm baav deic-bung m'sieqv dorn ninh mbuo mv bun niouv cie, mbuo buatc nyei lungh ndiev naaic hnangv nor. Mv baac kungx yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, kungx yiem sienx Tin-Hungh nyei mienh, m'sieqv dorn duqv bungx nqoi. M'sieqv dorn naaic maaih jaax-zinh weic zuqc Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih. Yiem ziepc nzaangc jaax ga'ndiev, yiem njoux en ga'ndiev naaic, m'jangc m'sieqv naaic fih ndongc nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, Tin-Hungh mangc taux naaic. Mv baac yiem dorng jaa nyei nza'hmien oc, Tin-Hungh maaih lingc maaih leiz, Tin-Hungh liepc daaih bun m'jangc, bun zoux bieiv oc, zoux m'nqorngv. Aav dangh mbuo mangc muonc deix, weic naaiv Tin-Hungh se daaih gorngv heuc m'sieqv dorn mbuoqc ninh mbuo nyei nqox, heuc m'jangc hnamv ninh mbuo nyei auv. Tin-Hungh zeix mbuo daaih benx sieqv dorn oc, ei jienv Tin-Hungh zeix nyei mouz deic zoux. Se gorngv haaix dauh m'sieqv dorn ei jienv Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih zoux yiem ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo nyei maengc oc, maaih yietc mou yietc setv dongh Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih, ninh mbuo haih ziangh duqv buangv, haih fulfill dongh Tin-Hungh heuc ninh mbuo, haih fulfill ninh mbuo calling, dongh Tin-Hungh liuc leiz ziangx dongh ninh mbuo ziangh nyei. Se gorngv mv zeiz hnangv nor nor, ninh mbuo nyei maengc ziouc mv maaih eix leiz. Weic naaiv mbuo haiz maaih mienh gorngv ninh mbuo nyei maengc haaix jangx mv maaih eix leiz, weic zuqc ninh mbuo mv ziangh ei jienv Ziouv heuc ninh mbuo ziangh nyei. Ziouv nyei waac mengh nyei gorngv taux naaiv. Se gorngv mbuo ei jienv oc, se gorngv haaix dauh m'sieqv dorn ziangh ei jienv Tin-Hungh liuc leiz ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo nyei mouz deic, ninh mbuo nyei maengc haih duqv sung, ninh mbuo haih duqv maaih orn-lorqc, mv daan hnangv, haih bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv. Tin-Hungh nyei waac mengh nyei oc, njaaux taux mbuo gorngv m'sieqv dorn oc, dongh hnyangx-jeiv lunx fai benx auv-janx nyei gong naaic se hnangv haaix nor. Yiem naaiv naaic mbuo buatc mengh nyei ninh gorngv taux siec nyungc, aav dangh mbuo mangc taux. Yiem Tidatc Sou naaic mv zuqc cai taux gorngv mbuo zuqc haaix nor zoux. Tidatc Sou mbuox taux gorngv zoux auv nyei mienh oix zuqc haaix nor zoux. Weic naaiv jienv haic gorngv taux gorngv dorng jaa nyei jauv yiem naaiv Ging-Sou naaic. Aav dangh yie gorngv muonc deix bun mbuo mangc taux naaic. Tin-Hungh nyei waac naaic mengh nyei yiem taux naaiv Tidatc Sou ninh gorngv zoux auv-janx nyei mienh naaic ninh mbuo zuqc hnamv ninh mbuo nqox, hnamv ninh mbuo fu'jueiv, haih gunv duqv ganh, haih maaih hnyouv zoux cing-nzengc, zaangv longx jaa-dingh, zoux longx bun mienh, yaac mbuoqc ganh nyei nqox. Weic haaix nyungc? Weic bun mienh mv daanh Tin-Hungh nyei mbuox, mv daanh Tin-Hungh nyei doz. Tin-Hungh naaic ninh liepc dorng jaa, ninh liepc hmuangv doic. Ndaangc Tin-Hungh liepc lingc, ndaangc Tin-Hungh liepc hungh jaa, ndaangc Tin-Hungh liepc jiu-baang, ninh liepc dorng jaa, liepc hmuangv doic. Naaiv jienv nyei mbuo buatc oc, jiu-baang haih wangc siangx, haih doix-dangc, haih wuonv oc, weic zuqc maaih wuonv nyei jaa, wuonv nyei ceix yiem naaiv jaa nyei jauv. Jienv nyei bun mbuo mangc taux dorng jaa naaic, Janx nyei waac naaic mengh nyei oc. Ninh gorngv marriage and family are the primary foundation of healthy society. Mbuo nyei society, mbuo nyei haih wangc siangx, mbuo nyei fingx, mbuo nyei guoqv naaic haih wangc siangx naaic weic zuqc jaa oc. Dorng jaa naaic ceix. Mbuo mangc lungh ndiev haaix norm deic-bung wuonv naaic weic zuqc ninh mbuo maaih jaa wuonv, hmuangv doic wuonv. Weic naaiv jienv nyei Tin-Hungh naaic ninh liepc jaa ndaangc, ndaangc ninh liepc lingc liepc leiz. Weic naaiv jienv bun mbuo oc, liuz ninh bun mouz laanh mienh maaih mouz laanh nyei gong zoux yiem norm jaa, yiem norm hmuangv doic. Tin-Hungh ninh liepc dorng jaa taux hmuangv doic oc. Dorng jaa caux hmuangv doic se benx jienv nyei yietc nyungc cih cunx ndorqc taux jiu-baang caux deic-bung nyei wangc siangx. Mbuo mangc jiu-baang wangc siangx, mbuo mangc gaax hmuangv doic haaix nor wangc siangx. Mbuo mangc gaax deic-bung haaix nor wangc siangx, mbuo zuqc mangc gaax hmuangv doic haaix nor wangc siangx. Weic naaiv mbuo buatc deic-bung waaic jienv njiec weic zuqc hmuangv doic ndortv jienv njiec, weic zuqc hmuangv doic se benx deic-bung. Maiv maaih haaix nyungc oc zuqc ging-borqc. Yiem naaiv lungh ndiev naaic maiv maaih haaix nyungc zuqc ging-borqc. Zuqc ging-borqc fai zuqc doix-dekc ndongc sieqv dorn, hnyangx-jeiv lunx nyei mienh nyei sieqv dorn zuqc ging-borqc zuqc hoic. Yiem ih gitv lungh ndiev oc, zaah lungh ndiev mienh baac yiem tin deic douh Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau taux ih zanc oc, m'sieqv dorn naaic zuqc ging-borqc camv, zuqc hoic camv. Mv daaih gorngv zuqc mienv hoic, zuqc mienh hoic oc, mv baac zuqc hoic camv. Yiem tin deic douh mbuo buatc nyei oc, Haawaa, taux ih zanc mienv nyei hungh oc lorz qangx nduov m'sieqv dorn. M'daaih hnangv ninh nduov zinh ndaangc nduov da'yietv dauh sieqv dorn Haawaa nor, nduov ninh doix-dekc Tin-Hungh, nduov ninh cai Tin-Hungh nyei waac. Yietc nyungc mbuo mangc taux oc, Mv daan hnangv, yaac nduov ninh, heuc ninh mv dungx muangx ninh nyei nqox, mv dungx mbuoqc ninh nyei nqox. Yie njaaux, yie tov Tin-Hungh bun yie njaaux doix-dangc nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Maaih camv nyei mbuo buatc nyei yiem mbuo naaiv Ging-Sou naaiv, Tin-Hungh mengh nyei oc, heuc hnyangx-jeiv lunx nyei m'sieqv dorn, auv-janx nyei mienh, ei jienv ninh zeix ninh mbuo daaih nyei mouz deic ziangh. Ei jienv Tin-Hungh heuc mbuo ninh nyei calling, ninh hnangv nor heuc mbuo zoux hnangv nor ziangh yiem naaiv Ging-Sou naaiv. Mbuo buatc nyei yiem Haawaa nyei ziangh hoc, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, ninh mv muangx Tin-Hungh waac, ninh cai Tin-Hungh hnamv ninh, ninh yaac mv muangx ninh nqox nyei waac, liuz ninh zuqc hoic. Weic zuqc ninh zuqc hoic liuz oc, yiem naaic daaih Tin-Hungh gorngv mbuox ninh oc, yiem naaiv mingh meih mv oix muangx meih nyei nqox, mv baac meih nqox oix zuqc gunv jienv meih. Yietc nyungc dingc zuiz bun taux m'sieqv dorn hnangv nor. Liuz da'yietv mbuo mangc taux hnyangx-jeiv lunx fai auv-jaax mienh nyei gong fai ninh mbuo calling yiem ninh mbuo maengc. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux hnyangx-jeiv lunx fai auv-jaax nyei fiem-fingx fai mengh sing, ninh mbuo nyei character. Hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn naaic, ninh mbuo horpc zuqc gan longx Tin-Hungh yiem mbuo jiu-baang mienh oc. Gan longx Tin-Hungh liuz, wuov nzunc hnoi naaic ninh mbuo haih orn, ninh mbuo haih kunx, kuinx, ninh mbuo haih njaaux, ninh mbuo haih nunz hnyangx-jeiv lunx nyei m'sieqv dorn. Da'yietv oc, njaaux ninh mbuo hnamv nqox. Se gorngv ninh mbuo gox nyei mienh, mbuo ganh hnamv ninh mbuo nqox weic zuqc ninh mbuo maaih qangx hnamv lauh oc, ninh mbuo haih njaaux ninh mbuo sieqv dorn lunx nyei mienh hnamv nqox. Zoux haaix nyungc oc, camv gorx maaih ziex nyungc nyei. Da'yietv ziex nyungc Tin-Hungh oix hnyangx-jeiv lunx nyei mv deix mienh benx auv-jaax mienh, benx auv nyei mienh lengc jeiv oc. Da'yietv ziex nyungc Tin-Hungh oix ninh mbuo zoux naaic hnamv nqox. Mbuo hiuv duqv nyei hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv oc, da'nyeic oix hnamv ninh mbuo nqox. Mv nyungc hnamv nor, Tin-Hungh nyei hnamv oc. Weic zuqc se gorngv meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo se daaih hnamv mbuo nyei nqox. Naaiv mv nyungc hnamv naaiv benx siev nyei hnamv, benx ginv nyei hnamv oc. Naaiv mv zeiz gorngv, o, yie goiv hnamv daaih mv haih fu zoux daaih goiv longc jienv ninh. Mv zeiz oc. Mbuo zuqc hnangv Tin-Hungh heuc zoux nqox nyei mienh oix hnamv ninh mbuo auv. Ging-Sou ninh mengh nyei oc, mv daan gorngv heuc auv hnamv nqox hnangv. Heuc nqox hnamv auv. Yiem E^fe^so Sou da'5 zaang 25 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, zoux nqox nyei mienh aah, oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang, yaac weic jiu-baang siev ninh nyei maengc. Fih hnangv nyei, nqox oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv hnamv ganh nyei sin nor. Haaix dauh hnamv ganh nyei auv ziouc hnamv ganh nyei ganh aqv. Mv nyungc hnamv se oc benx ginv nyei hnamv. Naaiv naaic mbuo buatc oc, janx nyei waac gorngv ginv hnamv nyei. Naaiv naaic mbuo mienh duqv mienh ginv mbuo hnamv naaiv gengh mbuoqc horngh yiem mbuo nyei maengc naaic. Naaiv mv zeiz aapv, mv zeiz zic duqv, mv zeiz puix duqv, mv baac mienh ginv hnamv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc haaix nyungc mv dauh auv ginv hnamv ninh nyei nqox? Weic zuqc mv dauh nqox ginv hnamv ninh auv. Mv zeiz gorngv weic zuqc ninh nyei nqox zic duqv, mv baac weic zuqc ninh nyei auv ginv, weic zuqc ninh nyei auv muangx Tin-Hungh nyei waac ginv hnamv ninh nyei nqox. Naaiv jienv nyei bun mbuo muangx taux naaiv oc. Maaih camv nyei zoux nqox mienh mv zic duqv. Maaih camv nyei oc, mbuo mv haih zaangv. Mbuo zoux nyei sic zoux nqox mienh oc, mbuo mv ziepc zuoqv, mbuo mv zingx nyei mienh, mbuo mv zieqv duqv en zingh nyei mienh. Mbuo zoux nyei nqox mbuo mv zeiz gorngv ceix mbuo nyei auv, mbuo zeix mbuo nyei auv. Mv baac zoux haaix nyungc mbuo nyei auv hnamv mbuo oc? Weic zuqc ninh muangx Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou ninh gorngv zoux auv nyei mienh oix zuqc hnamv ganh nyei nqox. Naaiv jienv nyei oc, mv gunv haaix nzangc nqox, haaix nyungc nqox, mbuo ginv hnamv weic zuqc mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo haaix dauh mv hnamv mbuo nyei nqox oc, mbuo zuqc hoqc muangx Tin-Hungh nyei waac, hoqc hnamv mbuo nyei nqox. Fih hnangv nyei oc, naaiv bun taux nqox nyei mienh fih hnangv nyei. Zoux nqox nyei mienh haaix dauh mv hnamv ninh mbuo nyei auv oc, oix zuqc hoqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv zeiz gorngv mbuo nyei auv zic duqv, mv zeiz gorngv mbuo nyei auv puix duqv, mv baac weic zuqc mbuo ginv muangx Tin-Hungh waac. Zoux nqox nyei mienh zuqc hnamv ganh nyei auv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux hnyangx-jeiv lunx nyei auv, hnyangx-jeiv lunx fai zoux auv nyei mienh, zoux auv-jaax nyei mienh, da'yietv zuqc hnamv ganh nyei nqox, weic mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei waac, mv zeiz zic duqv. Da'nyeic nyungc oc, ninh mbuo zuqc hnamv ninh mbuo ganh nyei fu'jueiv. Sienx Tin-Hungh mienh, zoux maa nyei mienh oc, benx jienv jiex nyei nyungc gong yiem ninh mbuo nyei maengc. Naaiv nyungc jienv nyei gong oc, gorngv taux hnamv ganh nyei fu'jueiv. Weic hnamv oc, naaiv Ging-Sou gorngv nyei waac naaiv, weic ninh mbuo hnamv ninh mbuo fu'jueiv, ninh mbuo dorh ninh mbuo fu'jueiv daaih muangx Tin-Hungh waac, dorh ninh mbuo fu'jueiv ei Tin-Hungh waac, dorh ninh mbuo fu'jueiv daaih sienx Tin-Hungh, yietc nyungc benx jienv jaaix jiex nyei gong bun maa naaic hnangv nor. Dorh jienv ganh nyei fu'jueiv mingh lorz Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh. Weic mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo ziouc dorh ninh mbuo daaih muangx kuv fienx, dorh ninh mbuo daaih sienx kaux Tin-Hungh, weic bun ninh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Lungh ndiev naaiv maaih i nyungc mv haih jiex oc, mienh caux Tin-Hungh nyei waac nyungc-nyungc jiex nzengc. Dongh sienx Tin-Hungh mienh duqv yietc liuz yiem. Dongh Tin-Hungh nyei waac yietc liuz mv goiv yienc, yietc liuz yiem wuov tin-dorngh, i nyungc hnangv. Weic naaiv i nyungc jienv oc, mbuo hiuv Tin-Hungh nyei waac, hoqc Tin-Hungh nyei waac, da'nyeic nyungc oc, dongh Tin-Hungh nyei mienh, dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, Weic naaiv jaaix jiex bun mbuo. Se gorngv mbuo haih hnamv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo dorh jienv mbuo fu'jueiv daaih lorz Tin-Hungh, lorz dorh yietc liuz mv haih zitc, yietc liuz mv haih yienc nyei Tin-Hungh nyei waac. Naaiv jienv nyei bun mbuo. Hnangv haaix nor hnamv fu'jueiv oc? Zoux domh mienh nyei mienh, zoux auv nyei mienh haaix nor hnamv oc? Ging-Sou janx nyei waac, mbuo mienh waac gorngv no condition, no limit. Hnamv naaic mv maaih gorngv, se gorngv nyei fu'jueiv hnangv nor zoux nor yie hnamv, hnangv nor zoux nor daaih yie mv hnamv, mv zeiz oc. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh, zoux auv nyei mienh, zoux maa nyei mienh naaic, mv gunv hnangv haaix nor baac Tin-Hungh heuc mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv. Mv gunv benx fai mv benx, longx fai mv longx, ziangh horngh fai mv ziangh horngh, heuc mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv. Yie hiuv duqv mbuo hiuv duqv naaic nyei. Mv baac Tin-Hungh aengx oix gorngv nzunc mbuox mbuo zoux maa nyei mienh, zoux auv-janx nyei mienh, heuc mbuo zuqc hnamv mbuo nyei nqox, hnamv mbuo nyei fu'jueiv. Naaiv jienv nyei bun mbuo, weic zuqc haaix nyungc Ging-Sou gorngv mbuo, fu'jueiv se Tin-Hungh nyei fuqv bun taux meih mbuo. Mbuo goux dongh jaaix jiex nyei lungh ndiev oc, weic zuqc nduqc nyungc mbuo haih dorh jienv mingh tin-dorngh naaic mbuo nyei fu'jueiv. Se gorngv mbuo nyei fu'jueiv sienx Tin-Hungh oc, nduqc nyungc mbuo haih dorh jienv mingh tin-dorngh. Cuotv liuz naaic mv maaih haih dorh haaix nyungc yietc nyungc mingh. Hnyangx-jeiv lunx nyei m'sieqv dorn fai auv-janx nyei mienh oc, ninh mbuo nyei fiem-fingx oc, da'faam nyungc, ninh mbuo oix zuqc gunv duqv ganh. Hnyangx-jeiv lunx nyei mienh oc, mv deix auv-janx naaiv ninh mbuo oix zuqc gunv duqv ganh. Mv daan auv-janx nyei mienh hnangv, yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, gox nyei mienh, hnyangx-jeiv gox nyei m'jangc dorn, hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn, lunx nyei m'jangc dorn, lunx nyei m'sieqv dorn, haaix nyungc baac sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc haih gunv duqv ganh. Jaa gox nor, jaa horpc zuqc haih gunv duqv ganh. Jiex daaih yie gorngv taux mbuox mbuo oc, maaih cong-mengh sou gorngv jienv oc, cong-mengh sou yaac gorngv jienv mengh baeqc nyei. Maaih cong-mengh oc, Ging-Sou ninh gorngv maaih cong-mengh nyei mienh simv nqoi orqv nyei, yaac haih ginv duqv jauv yangh ei Ziouv nyei mouz deic fai Ziouv nyei leiz. Maaih cong-mengh mienh naaic ninh mbuo hnangv nor haih gunv duqv ganh, haih simv nqoi oc, haaix nyungc dongh haih hoic. Yie zoux hnyangx-jeiv lunx nyei mienh, haaix nyungc haih hoic zuqc yie, haaix nyungc haih hoic zuqc nyei hmuangv doic, haaix nyungc haih hoic zuqc yie mbuo jiu-baang doic, bun yie simv nqoi, bun yie haih ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, ei jienv Tin-Hungh nyei waac, dongh Tin-Hungh heuc yie zoux nyei mouz deic yiem yie nyei maengc. Weic zuqc mbuo zoux nyei sic nor, mv daan hoic taux mbuo ih gitv lungh ndiev, haih hoic taux mbuo nyei fu'jueiv, haih hoic taux mbuo nyei fun, mbuo nyei faqv, weic zuqc mbuo zoux nyei sic. Hnyangx-jeiv lunx nyei fai auv-janx yaac oix zuqc maaih hnyouv zoux cing-nzengc. Janx nyei waac jienv nyei oc, naaiv benx da'feix nyungc bun mbuo mangc taux ninh mbuo nyei fiem-fingx, ninh mbuo nyei mengh sing, ninh mbuo nyei character. Ninh mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Mbuo mienh goux ganh nyei sin zaangc cing-nzengc, hungh hec bun mbuo. Zoux auv nyei mienh mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Maaih leiz gorngv dorng jaa nyei mienh, zoux auv nyei mienh oix zuqc ziepc zuoqv bun ganh nyei nqox. Mv gaengh dorng jaa nyei mienh oix zuqc goux ganh benx cing-nzengc nyei mienh. Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 19 yiemc gorngv, mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux se buatc duqv mengh nyei hnangv naaiv, zoux buangh liouh nyei sic, zoux maiv cing-nzengc, zoux maiv luonx horngc nyei sic. Ninh gorngv taux hnyangx-jeiv lunx fai auv-janx nyei mienh oix zuqc maaih hnyouv zoux cing-nzengc. Naaiv mv deix daan bun taux gorngv zoux auv nyei mienh hnangv. Yiem haih dorng jaa nyei mienh oix zuqc goux ganh cing-nzengc. Zoux lunx nyei mienh, mv gaengh dorng jaa nyei mienh oc, yietc nyungc jienv jiex mbuo haih bun taux mbuo nyei nqox naaic. Mbuo gorngv yie cing-nzengc, yie mv haih la'kuqv oc, yie mingh mienh cing-jaa camv nyei, mv baac mingh janx nyei cing-jaa gauh camv. Yie mingh nzunc janx nyei cing-jaa nyei doic ninh longc auv oc. Liuz ninh mingh taux liuz ninh nyei auv nyei die ken jienv ninh nyei auv faaux taux naaiv daaih, ninh yiem jiex zuov jienv ninh mangc jienv yie zueiz jienv ndiev yie mangc jienv. Ninh mv dauh sieqv dorn nyei die ken jienv ninh sieqv taux daaih ninh gorngv, mienh naaic gaax ninh, haaix dauh bun mv dauh sieqv, mv dauh mienh longx? Zoux die mienh gorngv, yie caux ninh maa bun. Liuz hnangv nor gorngv liuz hnangv oc, liuz ninh die ninh gorngv, yie aengx maaih joux waac oix gorngv mbuox nyei weiv. Yie mbuo gorngv mv buatc jiex mienh hnangv nor zoux oc. Naaiv da'yietv jiex nzunc yie buatc hnangv nor liuz haaix dauh dingh jienv mangc. Ninh gorngv mbuox yietc zungv zuangx mienh, ninh gorngv, yie oix mbuox meih zoux nyei weiv, yie ken jienv nyei sieqv daaih bun meih longc dorng jaa. Nyei sieqv yie goux jienv ninh, ninh gengh zoux cing-nzengc nyei, zuov taux ninh buangh meih yiem naaiv. Maaih leiz gorngv ninh nyei sieqv ninh goux jienv ninh ganh benx cing-nzengc nyei mienh. Naaiv da'yietv jiex dauh ninh buangh naaic se meih. Ih zanc mbuo dorng jienv jaa oc, maaih camv dauh fu'jueiv nyei. Mba'hnoi nyei die mbuo oix zoux ninh mbuo biauv nor, yie mv dauh doic corc mingh tengx yie mbuo mangc gaax ninh nyei biauv, gomv ndongc haaix jaaix. Liuz mangc gaax gu'nguaaic hnangv nor gomv. Ninh gorngv daaih maaih daaih fih ndongc jaax-zinh fih ndongc nyei, liuz yie mbuo se daaih lorz janx zoux. Ninh corc hnangv naaiv daaih tengx yie mbuo mangc oc. Yie gorngv nyei oc, goux ganh cing-nzengc naaic benx jienv nyei yietc nyungc bun taux zoux m'sieqv dorn nyei mienh, lunx nyei mienh, benx auv-janx nyei mienh, mv gunv lunx fai gox oc, yietc zungv benx mbuo m'jangc fai m'sieqv oc, goux ganh cing-nzengc naaic jienv nyei. Mv daan gorngv m'sieqv dorn hnangv, m'jangc dorn yaac fih hnangv. Naaiv jienv nyei oc, weic zuqc zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, mbuo mv zoux sic, mv luonx horngc nyei sic, zoux mv cing-nzengc nyei jauv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh cing-nzengc, ninh oix mbuo zoux cing-nzengc. Naaiv jienv nyei bun mbuo. Tin-Hungh lengc jeiv njaaux taux mbuo da'feix nyungc, mbuox taux mbuo gorngv meih mbuo nyei character, mbuo nyei fiem-fingx naaic, mbuo zuqc zoux cing-nzengc, mbuo zoux sieqv dorn nyei mienh naaic. Naaiv nyungc jienv nyei bun mbuo taux gorngv mbui jiex benx zingh ginx nyei jauv. Weic zuqc ninh gorngv se gorngv mbuo mv zoux ga'nyiec mienh maaih qangx haih daanh. Da'faam nyungc mbuo hoqc taux hnyangx-jeiv lunx nyei mienh fai auv-janx nyei mienh ninh mbuo zoux nyei sic. Ninh gorngv hnyangx-jeiv lunx fai auv-janx oc, oix zuqc zaangv longx jaa-dingh. Baulo mbuox Tidatc njaaux taux ninh mbuo mv norm jiu-baang mienh oc, ninh mbuo zuqc zaangv longx jaa-dingh. Ih jaax hnoi oc, maaih auv-janx wuov baan sieqv dorn oc. Auv-janx mv baan sieqv dorn naaiv, maaih camv nyei ninh mbuo mv buangv hnyouv zaangv ninh mbuo nyei jaa-dingh. Jaa-dingh naaic jaaix jiex nyei jaa-dingh naaic benx ninh mbuo fu'jueiv oc, mv baac ninh mbuo mv buangv hnyouv. Weic zuqc haaix nyungc oc, ninh mbuo gorngv yiem biauv naaic zuqc mienh hoic, goux longx jaa-dingh jaa-dorngx naaic, mv zeiz mienh ceng nyei gong. Mbuo buatc ih hnoi zoux hungh, ninh mbuo oix zoux hungh mv dauh auv oc. Maaih dauh mienh gorngv doqc ninh gorngv, meih naaic yietc seix mv zoux gong. Ninh gorngv, yie hnangv naaiv yietc seix mv zoux gong oc, yie dorh biaa dauh dorn, dorh 16 dauh fun naaic yie mv zoux gong. Yie nyei gong zungv gauh camv jiex lungh ndiev haaix dauh buatc nzaeng taux naaic nzengc oc. Weic zuqc mv dauh sieqv dorn oc, ninh yiem biauv goux ninh nyei fu'jueiv, ninh yiem biauv dorh ninh nyei fun. Mv baac maaih deix mienh mangc daaih ninh weic zuqc ninh mv cuotv ga'nyiec mingh zoux gong nor. Mienh ninh mbuo gorngv, meih naaic mv zoux jiex hnoi gong. Ninh gorngv, yie dorh biaa dauh dorn, dorh 16 dauh fun naaic gauh kouv jiex mienh zoux gong. Fun nyei ziangh hoc naaic gauh camv jiex mienh zoux gong. Ih ginv lungh ndiev naaic mienh hnangv nor mangc taux oc. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh ninh gorngv, mbuo zoux auv-janx nyei mienh naaic, jienv nyei yietc nyungc bun mbuo mangc taux naaic, mbuo zoux nyei sic naaic mbuo zuqc zaangv longx jaa-dingh. Ih jaax hnoi naaic maaih camv mienh ninh mbuo mv buangv hnyouv oc. Ninh mbuo biaux ga'naaiv, mv zeiz nyei gong yie mv oix zoux naaic, zaangv jaa-dingh naaic yie mv oix zoux. Mbuo buatc nyei oc, camv nyei mbuo zuqc ziex nyungc nyei, yie hiuv duqv nyei oc, maaih deix mienh mbuo zuqc cuotv mingh zoux gong ziex nyungc. Weic zuqc ninh mbuo ganh mv haih yiem fai ni, ninh mbuo ganh mv haih, ninh mbuo ganh nduqc dauh mienh fai ninh mbuo zuqc zoux gong nyei. Yie gorngv eix leiz naaic mv zeiz gorngv mv mingh zoux gong zeiz. Mv baac yie gorngv eix leiz naaic, ninh mbuo zuqc hiuv duqv gorngv ninh mbuo jienv naaic yiem haaix, ninh mbuo nyei priority naaic haaix nyungc. Ninh mbuo zoux nyei sic naaic yietc nyungc jienv bun ninh mbuo naaic oix zuqc zaangv longx jaa-dingh, oix zuqc goux ninh mbuo hmuangv doic. Janx nyei waac gorngv oix zuqc yiem biauv ceix biauv. Cong-Mengh Sou gorngv jienv mengh baeqc nyei oc. Cong-Mengh Sou 14 zaang da'yietv ninh gorngv, cong-mengh nyei m'sieqv dorn ceix jiez ninh nyei jaa-dingh, mv baac hngongx nyei m'sieqv dorn longc ninh ganh nyei buoz caeqv njiec. Mv zeiz mienh caeqv meih nyei jaa-dingh oc. Meih ganh caeqv weic zuqc meih benx hngongx nyei m'sieqv dorn. Maaih sienx Tin-Hungh mienh m'sieqv dorn camv nyei oc, ninh mbuo bieqc dorngc hnyouv, ninh mbuo gan lungh ndiev mienh gorngv njaaux ninh mbuo nyei jauv zoux ziex nyungc. Zinh ndaangc mbuo maaih m'sieqv dorn ziex nyungc nyei oc. Zinh ndaangc maaih deix m'jangc dorn mv haih zoux mienh, zuqc ninh mbuo nqox hoic fai ni, ninh mbuo zoux sic nqox mv laengz zingh fai ni, nqox mv zieqv duqv ninh mbuo haaix jaaix fai ni, ninh mbuo jienv oc. Yie mbuo hiuv duqv dauh janx nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo nqox mv zieqv duqv ninh. Ninh gorngv ninh ziangh duqv ndongc haaix longx, สอง qaqv ndongc haaix longx, zoux ndongc haaix kouv yiem biauv, dorh mbu'ziex dauh fu'jueiv zoux gong, zoux daaih zoux nyanc zoux haaix nyungc, ninh nqox mv zieqv duqv ninh. Mingh taux zoux gong oc, zoux mv dien hnangv, ninh nyei gong-ziouv yaac zieqv duqv ninh, yaac ceng ninh. Ninh nyei nqox zoux haaix nyungc hnangv nor? Nqemh ninh nqox nzuonx daaih, zoux gong yaac kouv, dorh fu'jueiv yaac kouv, zoux nyanc yaac kouv, mv baac mv zieqv duqv, mv laengz zingh, mv hiuv duqv en zingh. Mv benx kuv nyei nqox, guangc ninh nqox mingh lorz ganh dauh. Zinh ndaangc maaih zuqc hoic nyei, maiv duqv, maaih deix mienh nyei nqox mv laengz zingh. Mv baac ih zanc oc, mbuo duqv qangx haih ziangh benx doix-dangc nyei mienh. Mbuo maaih yietc nyungc jienv nyei gorngv taux gorngv mbuo goux nyei jaa-dingh. Yie hiuv duqv oc, mbuo mienh waac gorngv jaa-dingh naaic maaih ziex nyungc funx oc. Mv baac Tin-Hungh nyei waac jaa-dingh naaic jaaix jiex yietc nyungc naaic fu'jueiv, weic zuqc nduqc nyungc naaic mbuo haih dorh jienv mingh naaic fu'jueiv hnangv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Mbuo hnangv haaix nor goux wuonv mbuo nyei jaa-dingh? Yie hiuv duqv oc, mbuo nyei fiem-fingx naaic maaih deix mienh zoux daanh nyei oc. Nyei youz nyei auv mv zoux gong. Yie hiuv duqv yie laengz zingh nyei gorngv mbuox ninh oc, yie nor mbuo ginv hnangv nor naaic duqv nyei. Ninh gorngv, meih hiuv duqv nyei, maaih deix mienh naaic ninh mbuo domh mienh oc, ninh mbuo dorng jienv jaa zinh ndaangc dorngc naaic, ninh mbuo domh mienh oc, leih doic. Liuz ninh mbuo gorngv, yie nyei hmuangv doic naaic yie mv oix bun hnangv nor. Liuz ninh mbuo ginv zoux nyei nyungc-nyungc jienv nyei ninh mbuo hmuangv doic. Yie gorngv mbuox ninh naaic longx nyei, weic zuqc haaix nyungc jienv bun meih, meih ginv, ginv daaih weic meih hmuangv doic, mv dungx muangx mienh gorngv oc. Ninh gorngv mbuox yie, ninh mbuo zuqc mingh gatv coupon, ninh mbuo zuqc mingh maaiz zanc nyei dorngx nongc, mingh juov juov cent ga'naaiv maaiz ga'naaiv nyanc. Yie gorngv mbuo laengz mingh naaic longx nyei, se gorngv mbuo haih goux jienv fu'jueiv. Ninh gorngv ninh mbuo laengz dorh ninh fu'jueiv cingv ninh mbuo mingh doqc sou, dorh ninh mbuo mingh doqc sou ziex nyungc, weic zuqc zinh ndaangc ninh mv duqv. Mbuo zuqc ginv oc, haaix nyungc jaaix bun mbuo, mbuo haaix nor goux longx mbuo nyei jaa-dingh. Mbuo buatc maaih deix ziex nyungc mienh oc, ninh mbuo maaih ga'naaiv benx ninh mbuo jaa-dingh, nzuonx seix ndui buangv nzengc ziex nyungc nyei. Bouh, mienh haaix dauh mienh maiv doix bouh. Maaih deix doic ninh gorngv ninh mbuo gox aqv, mv deix longx naaiv zinh ndaangc ninh mbuo maaiz 3000 ndiangx-longx daaih, ih zanc 100 hnangv, haaix dauh mv oix longc, haaix dauh longc haaix dauh ganh mingh bouh. Cingv mienh mingh bouh, mienh mv oix mingh, heuc mienh ganh mingh bouh free. Ndiangx-longx hnangv nor oc. Naaic ninh benx wuov jaa-dingh. Mv baac se gorngv meih fu'jueiv oc, jaaix nyei deix nor, Mv gunv meih gox nzengc oc, meih nzuonx seix mv baac meih nyei jaaix nyei ga'naaiv corc borqv jienv meih nyei maengc mingh. Mbuo zuqc mv dungx an jaax-zinh dorngc ga'naaiv oc. Meih nyei fu'jueiv se jaaix jiex, meih nyei hmuangv doic se jaaix jiex bun meih. Mv zeiz meih ga'naaiv meih maaih nyei. Hnyangx-jeiv lunx nyei auv oc, fai auv-janx, aengx oix zuqc zoux longx bun mienh. Ninh mbuo zoux nyei sic, ninh Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc zoux longx bun mienh. Laanh laanh sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc zoux longx bun mienh nyei oc, weic zuqc Ging-Sou ninh mengh nyei ninh gorngv mbuo daaux nzuonx oc, laanh oix zuqc zoux longx bun laanh, laanh korv-lienh laanh, yaac oix zuqc guangc laanh zoux dorngc nyei zuiz. E^fe^so Sou da'feix zaang 32 yiemc. Mv baac lengc jeiv ninh gorngv taux mbuo zoux auv-janx nyei mienh, zoux m'sieqv dorn lunx nyei mienh oc, oix zuqc zoux longx bun mienh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Dongh norm ziangh hoc naaiv mbuo maaih camv nyei, mbuo haih ginv. Maaih ziangh hoc mbuo haih zoux ziex nyungc nyei. Mbuo nyei maengc naaic dongh norm ziangh hoc naaiv mbuo maaih qangx gorngv fungc haih buangh zuqc mienh, maaih ziex nyungc mbuo haih zoux. Mbuo zoux nyei sic naaic, longx nyei sic naaic, ziex doic mienh, mienh jangx duqv. Mbuo zuangx nyei oc, yietc nyungc naaic jienv nyei mbuo zuangx nyei nyim fai fuqv nyei wuom naaic mingh duqv lauh ziex doic mienh. Weic naaiv dongh mbuo maaih qaqv, mbuo maaih ziangh hoc, ziangh hoc naaic mbuo gunv zoux longx bun mienh. Zoux longx ziangh hoc naaic mv maaih ziangh hoc gaux oc. O, yie zoux longx mbuo naaiv gaux mv zeiz. Gunv zoux longx jienv mingh weic zuqc haaix nyungc oc? Mbuo horpc zuqc laanh caux laanh zoux longx bun laanh. Naaiv naaic Janx nyei waac gorngv zoux hnyouv ndaauv, zoux korv-lienh nyei hnyouv. Mbuo buatc nyei, zoux norm ziangh hoc nyei mienh naaic aqc jiex oc. Zoux maa mienh yie hiuv duqv nyei, yie mv zoux maa mv baac yie hiuv duqv mbuo zoux maa mienh dongh norm ziangh hoc naaiv aqc nyei. Mbuo zoux ndongc haaix kouv mv baac mbuo nyei fu'jueiv mv hiuv duqv laengz zingh. Yie ganh weic zuqc yie zoux fu'jueiv jiex nyei oc. Yie jangx zuqc nyei maa mbuo zouv ga'naaiv ndongc haaix longx bun yie mv baac yiem doqc sou ziouc naaic daaih yiem hnyouv hnamv oc, naaic daaih ninh mbuo nyei gong yie daaih mv gorngv jiex laengz zingh mbuo ninh mbuo oc. Zuov taux yie mingh taux doqc sou leih go daaih oc, mv longx bueix jienv oc, mv maaih dauh bouh donx wuom bun meih, mv maaih dauh zouv deix hnaangx daaih bouh daaih an jienv bun meih nyanc oc, se daaih jangx taux mienh nyei en-zingh. Naaiv naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, nzunc nzunc mbuo buatc nyei ziangh hoc naaic, mbuo mv gunv mbuo zoux longx nyei, mbuo nyei fu'jueiv mv hiuv duqv laengz zingh. Mbuo zoux longx nyei, mbuo nyei nqox mv hiuv duqv laengz zingh, mbuo nyei auv mv hiuv duqv laengz zingh. Mbuo gunv zoux longx jienv mingh. Maaih norm ziangh hoc mbuo zieqv duqv hnangv yie mbuo lunx nyei ziangh hoc nor, zinh ndaangc faix ziangh hoc naaic, a'hneiv gorx mbuo nyei domh mienh hlo daaih nor, o, yie mbuo ganh oix cuotv nyei yiem haih bangc duqv ziex nyungc, mbuo hiuv duqv ziex nyungc mi'aqv. Fu'jueiv nyei lunx nyei ziangh hoc naaic hnangv nor, domh mienh mv hiuv duqv ndongc yie mbuo mi'aqv. Mbuo hnangv nor hnamv, cuotv mbuo gox daaih dongh nyei hnyangx-jeiv nor, aengx nzuonx mingh lorz domh mienh, domh mienh hiuv duqv camv hoc yie mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc. Mbuo nyei hnyangx-jeiv naaic hnangv nor mingh oc. Weic naaiv mbuo gunv zoux longx jienv, mv gunv mbuo mv buatc duqv haaix nyungc dau nzuonx. Hnyangx-jeiv lunx nyei auv-janx caux hnyangx-jeiv lunx nyei mienh, nqa'haav laai nyungc oc, oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Naaiv jienv nyei oc, mbuo mangc taux yietc gin lungh ndiev yiem E^fe^so Sou da'hmz zaang 21 mingh taux 24 ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc laanh mbuoqc laanh, weic zuqc meih mbuo lomh nzoih taaih Giduc. Wuov zuqc hnoi nor, nqox yaac horpc zuqc mbuoqc auv, auv yaac horpc zuqc mbuoqc nqox nyei. Ging-Sou gorngv naaic mengh baeqc nyei. Hnangv yie gorngv nor, yiem ziepc nzaangc jaax ga'ndiev naaic, Tin-Hungh mangc norm m'jangc caux m'sieqv fih hnangv nyei. Yiem njoux en nyei ga'ndiev naaic, Tin-Hungh mangc m'jangc caux m'sieqv fih hnangv nyei. Mbuo duqv njoux naaic weic zuqc Tin-Hungh nyei en fih hnangv nyei. Tin-Hungh mangc taux mbuo naaic mv gunv m'jangc fai m'sieqv fih hnangv nyei yiem ninh nza'hmien naaic. Mv baac yiem dorng jaa nyei jauv naaic, maaih yietv maaih nyeic, maaih dorng jaa nyei lingc, maaih dorng jaa nyei leiz nyei. Zien nyei lorqc, mbuo horpc zuqc laanh mbuoqc laanh nyei, mv baac Tin-Hungh lengc jeiv nyei mbuoqc auv nyei mienh, heuc ninh mbuoqc ganh nyei nqox. Se gorngv mbuo mangc oc, Haawaa mbuoqc ninh nyei nqox nor, ninh mv zoux dorngc oc, mbuo buatc nyei. Weic zuqc ninh cai Tin-Hungh, ninh mv mbuoqc ninh nqox ninh zoux nyei sic. Weic naaiv oc, mbuoqc naaic maaih eix leiz gorngv mbuoqc naaic mv zeiz gorngv mienh aapv, mv zeiz gorngv hoic, mv zeiz gorngv lingc, mv zeiz leiz. Maaih deix mienh gorngv, O, yie zuqc deix nqox zeix yie naaiv hnangv haaix nor, yie hnangv haaix mbuoqc. Mbuoqc naaiv mv zeiz gorngv mbuo mienh nyei waac naaic benx haaix jangx benx mv benx nyei waac oc. Mv baac mbuoqc nyei waac yiem Ging-Sou naaic benx nzueic nyei waac. Mbuoqc naaiv maaih eix leiz gorngv mv zeiz mienh aapv, mv baac ganh ginv oc, ginv zieqv fai ginv ei Tin-Hungh nyei leiz. Ginv ei Tin-Hungh weic zuqc wuov dauh Tin-Hungh naaiv ninh njoux yie, ninh zuoqc yie nzuonx daaih, yie muangx ninh waac, yie ei ninh, daaih hnangv yie hnamv nor, yie ginv weic zuqc yie muangx Tin-Hungh waac. Yie ginv mbuoqc nyei nqox weic zuqc yie muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv zeiz gorngv nyei nqox zic duqv fai puix duqv. Sorng nyei nqox zic duqv puix duqv, hungh heic nyei benx kuv nqox nyei mienh, hungh heic nyei bun yie mbuoqc. Mv baac mv gunv gorngv ninh benx haaix nzangc mienh, yie ginv mbuoqc ninh. Se gorngv ninh gorngv nyei doix-diuc Tin-Hungh nyei waac, ninh gorngv naaic mv doix-dekc Tin-Hungh waac naaic, yie horpc zuqc mbuoqc ninh nyei. Weic naaiv mbuo buatc nyei maaih camv nyei, ih hnoi zoux nqox mienh mv oix sienx Tin-Hungh weic zuqc auv mv oix mbuoqc ninh mbuo. Maaih camv nyei zoux auv mienh oc, mv oix sienx Tin-Hungh weic zuqc nqox mv haih hnamv ninh mbuo auv. Naaiv maaih i bung oc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv zoux nqox mienh zuqc hnamv ninh mbuo nyei auv, zoux auv mienh zuqc mbuoqc ninh mbuo nqox. Se gorngv nqox haih hnamv auv, auv haih mbuoqc nqox naaic, se daaih maaih benx horpc fim dongh eix dongh Tin-Hungh heuc mbuo. Naaiv benx ziangh buangv ziangh en ninh nyei mouz deic nyei. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux gorngv mbuoqc nyei jauv oc. Se gorngv mbuo oix maaih kuv jiu-baang oc, mbuo zuqc haih hoqc daaih za'gengh laanh mbuoqc laanh, auv zuqc hoqc daaih mbuoqc nqox. Se gorngv mbuo buatc nyei oc, dorng jaa naaiv weic naaiv jienv oc, weic naaiv zunh doz mienh dongh ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac nyei mienh naaic, ninh mbuo hnangv nor. Se gorngv haaix dauh dorng jaa mienh naaic, ninh mbuo zuqc mingh buangh zunh doz mienh. Zunh doz mienh oix zuqc naaic ninh mbuo oc. Da'yietv jiex yie mbuo naaiv hnangv nor zoux, se gorngv haaix dauh sieqv oix longc dauh nqox nor, yie mbuo naaic gaax ninh, naaic gaax dauh sieqv oc, meih haih mbuoqc wuov dauh mienh nyei fai? Da'yietv hnangv nor naaic, se gorngv ninh gorngv ninh mv haih mbuoqc nor, m'deix mienh mv horpc zuqc dorng jaa. Weic zuqc dorng jaa daaih hnoi daaih maaih sic ziangx oc. Mv baac mouz laanh mienh corc ei Tin-Hungh nyei waac zoux zunh doz mienh nyei mienh naaic, ndaangc ninh mbuo gapv huon fai dorng jaa naaic, ninh mbuo naaic taux dauh mienh, meih zoux sieqv dorn mienh, meih haih mbuoqc wuov dauh m'jangc dorn nyei fai? Se gorngv ninh gorngv haih mbuoqc nor, hiuv duqv gorngv oc, hiuv duqv Tin-Hungh waac. Wuov zuqc hnoi ninh mbuo naaic gaax dauh m'jangc dorn, meih hnamv dauh sieqv dorn nyei fai? Ninh mbuo gorngv, o, yie hnamv gauh lorqc. Mv baac meih gengh ginv hnamv ninh nyei fai oc? Liuz wuov zuqc hnoi ninh mbuo gapv huon ziouc ninh gorngv, mv gunv buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc, duqv longx fai duqv ciouv fai zuqc hoic maengc fai, meih hnamv dauh mienh taux yietc seix, zuov taux mbuo nzuonx seix se daaih haih leih, zeiz nyei fai? Aeqv, yie zeiz nyei, dorng mbuo dorng Tin-Hungh laengz. Gapv huon naaic hnangv nor. Zoux dorng jaa naaic mv zeiz hungh heic nyei sic. Weic naaiv mv zeiz gorngv guaih zoux nyei jauv. Weic naaiv Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh gapv huon naaic mienh zoux zorng-zengx hnangv, mv baac Tin-Hungh gapv. Weic naaiv Ging-Sou gorngv Tin-Hungh dorh mienh gapv zunv, mienh mv haih caeqv. Weic naaiv jienv bun Tin-Hungh oc. Gapv huon nyei jauv, dorng jaa jauv naaic jienv haic, weic zuqc Tin-Hungh hnangv nor, Tin-Hungh mv zeiz zeix Haawaa daaih gorngv, Waac, yie wuov huingx wuov zoqc nyei mienh zoqc nyei, meih gunv mingh lorz maah, maaih dauh sieqv naaiv lorqc, saeng-kuv naaic mv hnangv ninh, ninh naaic nzueic nyei, meih buatc naaic mv zeiz. Tin-Hungh zeix ninh daaih, Tin-Hungh dorh jienv dauh sieqv dorn mingh taux wuov mingh bun ninh. Weic naaiv mbuo buatc mienh ken jienv ninh mbuo sieqv mingh bun ninh mbuo weiv. Weic benx fangx bun mbuo mangc taux gorngv, yie hnangv nor goux jienv, ih zanc dorh ninh bun taux ninh hnangv nor, zinh ndaangc yie goux jienv ninh, ih zanc meih goux ninh. Weic naaiv dorng jaa naaic gengh jienv haic yiem naaiv bun mbuo mangc taux. Mbuo lunx nyei wuov deix sieqv dorn dongh gaengh dorng jaa deix oc, mbuo maaih sieqv nyei mienh mbuo naaic gaax, haaix zanc mbuo nyei sieqv oix longc nqox nor, mbuo naaic yietc joux waac ninh, m'dauh nqox naaic meih haih mbuoqc ninh nyei fai oc? Meih haih muangx ninh waac fai haih ei ninh gorngv nyei fai? Se gorngv ninh mv zeiz dongh benx m'jangc dorn haih mbuox meih longx nyei sic, se gorngv ninh hnamv meih nor, ninh mbuox meih zoux longx nyei sic, meih hiuv duqv naaic nyei, se gorngv meih haih mbuoqc nor, meih longc duqv ninh aqv. Naaic benx yietc nyungc benx waac mangc nyei, maaih ziex nyungc nor, mv baac jienv nyei yietc nyungc dongh naaic. Weic naaiv zoux auv nyei mienh oc, oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Weic haaix nyungc oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox? Ging-Sou ninh gorngv hnyangx-jeiv lunx nyei mienh oix zuqc mbuoqc ninh ganh nqox weic zuqc se gorngv ninh mbuo mv faix fim zoux nor, weic maaih ziex nyungc haih torngv zuqc ninh mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv weic hnangv nor, se gorngv Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong, Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei gong, heuc mbuo hnamv mbuo nyei nqox, heuc mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv, gunv jienv mbuo ganh, zoux cing-nzengc, zaangv longx jaa-dingh, zoux longx nyei sic, mbuoqc ganh nyei nqox. Mv baac mbuo mv zoux wuov deix oc. Mbuo zoux auv-jaax nyei mienh, zoux sieqv dorn mienh, mbuo mv zoux wuov deix, weic maiv bun mienh maaih dorngx gorngv doqc Tin-Hungh nyei doz. Mienh mangc taux ninh gorngv meih mbuo nyei maengc, meih mbuo zoux nyei sic, meih mbuo nyei mouz deic, meih mbuo Tin-Hungh heuc nyei, mienh mangc jienv nyei, mbuo ginv zoux nyei, benx zingh ginx, mienh mangc taux mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Gorngv, O, sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, sienx Tin-Hungh mienh buatc dauh mienh nyei auv hnangv nor, zinh ndaangc hnangv nor. Mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei nqox, ninh gorngv, O, se gorngv sienx Tin-Hungh daaih buatc auv haih hnangv nor, nor yie mbuo mv baac hiuv duqv dauh Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh daaih buatc dauh mienh nyei nqox hnangv nor, yie mbuo mv baac hiuv duqv Tin-Hungh. Zinh ndaangc hnangv nor, benx zingh ginx gauh mbui jiex mbuo haih gorngv mbuox taux ninh mbuo nyei. Weic naaiv naaic jienv nyei oc. Yie maaih dauh doic ninh gorngv mbuox yie oc, ninh fu'jueiv da'hnangv yie mbuo nor, fu'jueiv mv gaengh cuotv yie ga'sie maaih jienv hnangv tengx ninh mbuo daux gaux aqv. Yungz da'hnangv daux gaux laengz zingh Tin-Hungh liuz hnangv, daux gaux weic Tin-Hungh bun ninh mbuo haih maaih auv maaih nqox. Yie mbuo mv baac hnangv nor, fu'jueiv faix nyei daaih tengx ninh mbuo daux gaux, gorngv tov Tin-Hungh bun mbuo haih lorz duqv longc nqox horpc, longc auv horpc. Ginv daaih taaih Tin-Hungh, mv gunv haaix nyungc mienh baac da'yietv oix zuqc hnamv Tin-Hungh ndaangc. Zorqv ninh mbuo hnamv Tin-Hungh nor, ninh mbuo haih hnamv meih aqv. Yie mbuo hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo, kungx Tin-Hungh hnangv oc. Kungx Tin-Hungh hnangv bun sieqv dorn maaih jaax-zinh. Weic zuqc Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih. Tin-Hungh mv daan zeix ninh mbuo daaih hnangv, paaiv ninh mbuo, heuc ninh mbuo, ei jienv ninh mbuo mouz deic ziangh. Ninh fiev jienv oc, mengh nyei gorngv taux mbuox ninh mbuo gorngv, meih mbuo zoux m'sieqv dorn nyei mienh, mbuo zoux auv-jaax nyei mienh, mbuo zoux lunx nyei mienh, mingh taux gox nyei mienh, meih mbuo yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic, mbuo maaih jaax-zinh, mbuo jaaix bun Tin-Hungh. Mbuo zuqc ziangh dongh ei Tin-Hungh zeix mbuo daaih. So hnangv nor nor mbuo ziouc haih ziangh duqv horpc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Yiem dorng jaa nyei, mbuo zoux auv nyei mienh oix zuqc hnangv naaiv zoux, mbuo zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnangv naaiv zoux, mbuo mv zuqc cai. Mbuo hnangv naaiv caux mbuo fu'jueiv zuqc hnangv naaiv zoux, mbuo mv zuqc cai sienx Tin-Hungh mienh naaic. Mv hnangv diuh nyungc nor, mbuo zuqc hnangv naaiv zoux, sienx Tin-Hungh zuqc hnangv naaiv zoux. Ging-Sou mengh nyei heuc mbuo zuqc hnangv naaiv zoux. Zoux auv nyei mienh zuqc hnangv naaiv zoux. Zoux nqox nyei mienh zuqc hnangv naaiv zoux. Mbuo zuqc hnamv mbuo nyei nqox, hnamv mbuo nyei fu'jueiv. Maaih nqox mienh zuqc hnamv nqox, maaih fu'jueiv mienh zuqc hnamv fu'jueiv. Mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc mouz laanh mienh. Mbuo maaih jaa-dingh nyei mienh zuqc zaangv longx jaa-dingh, oix zuqc zoux longx nyei sic bun mienh. Sorng mbuo maaih nqox mienh, mbuo zuqc mbuoqc mbuo ganh nqox. Mv zeiz gorngv ninh puix duqv, ninh zic duqv, mv baac weic zuqc mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo hnamv, mv zeiz gorngv ninh benx kuh hec hnamv nyei, aqc duqv bun mbuo hnamv oc. Mv baac mbuo hnamv weic zuqc mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, weic bun mienh mv haih gorngv doqc Tin-Hungh. Gorngv deix sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo mangc gaax ninh mbuo auv, gorngv ih joux mv muangx. Se gorngv mbuo gengh naaic mbuo mv muangx mbuo nqox, mv baac mbuo zuqc muangx Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv muangx Tin-Hungh, oix zuqc hoqc muangx Tin-Hungh. Naaiv naaiv mv zeiz gorngv hoic auv oc. Sienx Tin-Hungh mienh, yie gorngv mbuox mbuo, kungx sienx Tin-Hungh mienh hnangv nduqc nyungc hnangv. Tin-Hungh bouh auv caux jienv nqox yiem fih mbaengc nyei. Heuc auv zuqc mbuoqc nqox, nqox zuqc hnamv auv. Dieh fingx mienh mv zeiz hnangv nor. Dieh nyungc zaangc zienh mv maaih nyungc hnangv nor. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv bun auv hnangv nor. Mbuo jangx duqv hnangv mbuo zoux nqox baan mienh naaiv, zinh ndaangc mbuo nyanc hnaangx naaic, mbuo haaix nor duqv caux mbuo nqox zueiz jienv oc. Ninh mbuo nyanc zengc daaih mbuo se duqv nyanc. Mv baac yiem sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo haih duqv caux mbuo nqox zueiz jienv nyanc, caux mbuo nqox nyei doic zueiz jienv nyanc, weic zuqc haih horpc nyei. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, maaih deix mienh, kaeqv mienh, maaih dauh kaeqv mienh naaiv taux mbuo naaiv daaih nziaauc. Liuz doix jienv mbuo nyanc hnaangx ziangh hoc liuz, maaih nzunc yie gorngv mbuox mbuo, ih hnoi yie mbuo a'hneiv nyei oc, heuc yie mbuo nyei sieqv dorn, jiu-baang sieqv dorn mingh ndaangc, heuc ninh mbuo mingh zorqv hnaangx ndaangc. Ninh mbuo hmien zungv ciev dien ndortv nzengc mi'aqv oc. Weic zuqc ninh mbuo mv buatc jiex hnangv nor. Naaic hnangv nor sieqv dorn mingh nyanc hnaangx naaic mv zeiz jauv hnangv, mv haih mingh, oix zuqc mienh fongv jienv, mv baac ninh mbuo mv oix mingh, weic zuqc ninh mbuo mv duqv jiex hnangv nor. Yie mbuo gorngv yie mbuo hiuv duqv nyei, Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh zeix mbuo daaih, mbuo jaaix bun yie mbuo, jaaix bun Tin-Hungh. Oix mbuo zoux ei jienv Tin-Hungh. Tin-Hungh zeix baamh mienh nyei ziangh hoc, ninh zeix m'jangc zeix m'sieqv. Ninh zeix daaih, mv gunv gorngv ninh zeix daaih yiem Tin-Hungh nza'hmien fih hnangv nyei, mv baac Tin-Hungh gorngv, mbuo m'jangc nyei mienh, mbuo zuqc zoux m'nqorngv. Da'hnangv Yesu Giduc zoux jiu-baang m'nqorngv, maaih nyungc oix zuqc ginv, maaih nyungc oix zuqc dorh nyei. Mv zeiz gorngv maaih i nyungc baeng jienv oc. Yietc diuh naang naaic maaih norm m'nqorngv hnangv, i norm m'nqorngv naaic baeng jaax daic mi'aqv. Weic naaiv zuqc maaih dauh mienh ginv, zuqc maaih dauh mienh dorh. Tin-Hungh gorngv ninh heuc m'jangc dorn zoux. Weic naaiv mbuo buatc nyei oc, da'yietv jiex dauh sieqv dorn Haawaa, ninh mv muangx Tin-Hungh waac, ninh cai Tin-Hungh, ninh yaac mv mbuoqc ninh nyei nqox, ninh ginv zoux dorngc. Mbuo buatc oc, yiem naaic daaih mbuo mangc Tin Deic Douh da'3 zaang mbuo buatc oc, dongh ninh zoux liuz zuiz yiem naaic daaih, ninh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh dingc ninh zuiz. Tin-Hungh gorngv, yie dingc meih nyei zuiz oc, weic zuqc meih mv muangx Tin-Hungh waac. M'sieqv dorn nyei zuiz hnangv nor. M'sieqv dorn Tin-Hungh dingc nyei zuiz hnangv nor. Tin Deic Douh da'3 zaang 16 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Meih maaih sin nyei ziangh hoc yie oix jaa tipv bun meih kouv. Ndutv sin nyei ziangh hoc meih oix zuqc mun. Zoux mbuo hiuv duqv oc, zinh ndaangc yungz gu'nguaaz deix baav mv mun fai oc, mv baac weic zuiz daaih leiz daaih mun. Mv baac mbuo mv hiuv duqv naaic. Mv baac meih corc oix longc meih nyei nqox. Meih nyei nqox yaac oix zuqc gunv jienv meih. Mbuo mienh nyei waac naaic hnangv nor gorngv daaih mv nangc mengh baeqc oc. Janx nyei waac naaic gorngv hnangv nor nyei oc, weic zuiz m'sieqv dorn mv oix mbuoqc ninh mbuo nyei nqox. Zinh ndaangc Tin-Hungh zeix daaih oix ninh mbuoqc ninh nyei nqox, muangx ninh nyei nqox, mv baac weic zuqc Haawaa ninh mv muangx Tin-Hungh waac, weic zuqc ninh mv mbuoqc ninh nyei nqox zoux liuz zuiz. Yiem naaic daaih m'sieqv dorn mv oix mbuoqc ninh mbuo nqox, weic zuqc ninh mbuo mv mbuoqc daaih ninh mbuo se zoux dorngc. Weic naaic Tin-Hungh oix ninh gorngv weic oix ninh nqox gunv jienv ninh, goux jienv ninh, weic zuqc meih nyei auv yiem naaic mingh oix usurp authority, oix mv mbuoqc meih, oix mv muangx meih. Weic naaic Ging-Sou yiem naaiv Siang-Ngaengc Waac ninh gorngv, Tin-Hungh ninh gorngv ninh mv bun m'sieqv dorn njaaux m'jangc dorn, longc hatc maaz gunv m'jangc dorn, oix bun m'sieqv dorn muangx mbuoqc. Naaiv mv zeiz gorngv daaih gorngv zanc m'sieqv dorn njiec, mbuo jangx jienv oc, mbuo laanh mbuoqc laanh, laanh zuqc hnamv laanh, laanh goux laanh. Hnangv mbuo ganh nyei sin nor, mbuo zoux m'jangc dorn mienh, mbuo hnamv mbuo nyei auv, se gorngv mbuo hnamv mbuo nyei auv hnangv hnamv mbuo ganh nor, m'dauh m'sieqv dorn naaic hungh heic nyei bun ninh mbuoqc. Yie sienx gorngv, se gorngv haaix dauh m'sieqv dorn hiuv duqv ninh mbuo nqox hnamv ninh mbuo oc, hnamv gorx ninh mbuo zungv siev ninh mbuo nyei maengc, ginv hnamv ninh mbuo naaic, maaih haaix dauh auv dongh nzang nyei auv mv oix ginv mbuoqc ninh mbuo nyei nqox. Benx kuv nyei auv nyei mienh naaic, benx kuv maa nyei mienh, kuv m'sieqv dorn nyei mienh naaic, haaix norm oix ginv mbuoqc? Zungv oix zoux longx gorx ei jienv ninh nyei nqox hnangv. Sorng dongh oix ei Tin-Hungh nyei, mv baac sorng mv ei Tin-Hungh nyei mienh oc, mv gunv ninh nqox ndongc haaix longx ninh mbuo yaac mv ei. Ninh mbuo yaac mv ei, ninh mbuo yaac mv mbuoqc ninh mbuo nqox. Se gorngv haaix dauh mv hiuv duqv mbuoqc ninh mbuo nqox, oix zuqc hoqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv mv zeiz gorngv daaih hoic oc. Yietc nyungc jienv bun mbuo mangc taux wangc siangx nyei jiu-baang oc, oix zuqc maaih hnyangx-jeiv gox nyei m'jangc dorn dongh gan longx Tin-Hungh, hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn gan longx Tin-Hungh, hnyangx-jeiv lunx nyei m'sieqv dorn, dongh mv daan gorngv haih hnamv ninh mbuo nqox, hnamv ninh mbuo fu'jueiv, haih zoux cing-nzengc, haih goux longx jaa-dingh, haih zoux longx nyei bun mienh, haih mbuoqc ganh nyei nqox nyei m'sieqv dorn. Mv baac aengx maaih lunx nyei m'jangc dorn oc, haih zoux cing-nzengc fih hnangv, haih ei jienv Tin-Hungh za'eix, ei jienv Tin-Hungh mouz deic bun mbuo mouz laanh mienh. Naaiv naaic mv zeiz gorngv yietc dauh zoux nyei, naaiv naaic hnangv mbuo mangc yietc biauv mienh hnangv nor. Oix zuqc yietc zungv zoux, mv zeiz yietc dauh. Mouz laanh mienh ganh ginv mouz laanh nyei zoux nyei sic oc. Mbuo zoux nyei hnangv mbuo gorngv nor mbuo ganh ndaam-dorng, mv baac mbuo haih laanh ceix laanh zoux horpc nyei jauv. Se gorngv mbuo mangc oc, maaih auv haih zaangv longx jaa-dingh nyei mienh, mv norm biauv zong mbuo buatc maaih qangx oc, haih biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv. Maaih nqox haih hnamv auv oc, mbuo buatc mv norm biauv zong gauh maaih qangx, mv norm biauv zong gauh maaih qangx haih biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv. Bun qangx oc, nqox haih biux mengh taux Tin-Hungh hnamv, bun qangx auv ganh haih zoux sic mbuoqc nqox. Yie mv gorngv oc, yie mv zeiz gorngv mbuoqc naaic, haaix nyungc nqox gorngv zoux ndoqv jienv m'nqorngv zeiz oc. Se gorngv gorngv nyei doix-diuc Tin-Hungh nyei waac nyei zuqc nyei wuov deix mbuo zuqc muangx nqox. Mv gunv nqox ginv daaih deix baav dorngc, ninh mbuo ganh zuqc ndaam-dorng. Se gorngv ninh mbuo gorngv heuc meih zoux nyei doix-dekc Tin-Hungh nyei waac, meih mv zuqc ei weic zuqc meih zuqc ei Tin-Hungh. Mv baac zuqc nyei wuov deix naaic meih zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv hnamv meih nyei nqox, ninh mbuo yaac mv heuc meih zoux haaix nyungc waaic nyei sic. Weic zuqc ninh mbuo heuc meih zoux waaic nyei sic weic zuqc ninh mv zeiz hnamv meih nyei nqox. Naaiv jienv nyei oc, weic naaiv dorng jaa naaic jienv haic weic zuqc meih zuqc mbuoqc, weic naaiv meih zuqc hnamv. Zoux mv daan gorngv sieqv dorn ginv nyei longc nyei nqox jienv hnangv, m'jangc dorn ginv longc nyei auv yaac jienv, weic zuqc dauh mienh meih zuqc hnamv. Nqox haih goux jienv auv oc, mbuo mienh waac gorngv gunv oc, haih goux jienv auv, mv bun ga'nyiec waaic nyei sic daaih haih hoic, mv bun qangx maaih mienh haih hoic ziex nyungc nyei bieqc taux. Ninh mbuo gorngv taux yiem Meiv Guoqv deic-bung zinh ndaangc naaic, zoux ndeic nyei ziangh hoc oc, mingh haaix ndau baac nqox caux auv caux jienv yietc jauv mingh. Liuz nqox goux jienv auv, goux jienv hmuangv doic oc, sic zoqc nyei. Mv baac yiem ninh mbuo mborqv jaax ziangh hoc jiex daaih liuz taux ih zanc oc, auv ganh mingh, nqox ganh mingh, lungh hnoi zanc mv buangh doic. Wuov zuqc hnoi maaih ziex nyungc weic zuqc mv maaih goux nyei qaqv, mv maaih goux nyei leiz, mv maaih goux nyei lingc, maaih ziex nyungc waaic nyei sic cuotv daaih. Mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc nziaaux buonc, maaih ziex nyungc wuom-laangc buonc daaih, maaih ziex nyungc hoic taux mbuo nyei maengc oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, jienv nyei bun mbuo oc, haih hoqc taux zoux jangc dorn nyei mienh goux jienv, zoux sieqv dorn nyei mienh oix zuqc hoqc mbuoqc. Mv daan hnangv, mbuo mangc taux siec nyungc, haih benx kuv jiu-baang mienh, benx taux lunx nyei mv deix auv-janx fai sieqv dorn. Hnamv mbuo nyei nqox, naaiv benx jaaix haic nyungc. Hnamv mbuo nyei fu'jueiv benx jaaix nyei nyungc. Haih zoux cing-nzengc nyei jauv benx jaaix nyei nyungc. Mv daan hnangv, haih zaangv mbuo nyei jaa-dingh, haih zaangv mbuo nyei jaa-dorngx oc, haih zoux longx nyei sic, haih mbuoqc ganh nyei nqox. Mbuo maaih nyungc auv nor, mbuo maaih Cong-Mengh Sou 31 zaang nyei auv oc. Dongh nyungc auv naaiv maaih zuqc jiez sin daaih meih ceng ninh, jiez sin daaih meih laengz zingh ninh weic zuqc ninh benx taaih Tin-Hungh nyei auv. Lungh ndiev maaih camv nyei oc, mv baac dongh taaih Tin-Hungh nyei auv meih zuqc ceng, meih zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv, zinh nyaanh se diex maac bun daaih, mv baac maaih cong-mengh nyei auv se Tin-Hungh bun daaih. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic oc. Ih hnoi zien nyei, yie mbuo maaih deix mienh mbuo zueiz jienv mbuo gorngv, mbuo zinh ndaangc mbuo domh mienh tengx mbuo gorngv, tengx mbuo bun nyaanh ziex nyungc zeiz lorqc. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei, mv baac mbuo zinh ndaangc mbuo tengx mangc tengx ziex nyungc, zinh ndaangc mbuo maaih qangx ziex nyungc oc. Weic naaiv mbuo dongh maaih fu'jueiv, maaih fun, maaih faqv deix. Mbuo gorngv yie gox nzengc aqv, mv deix naaiv mv zuqc taux yie oc. Mbuo maaih fu'jueiv, maaih fun, maaih faqv deix mbuo njaaux taux ninh mbuo. Zoux sieqv dorn nyei mienh, zoux jangc dorn nyei mienh, mbuo ginv dongh longc nyei, mbuo ginv longc nyei naaic mbuo zuqc hnangv nor, meih haih mbuoqc nyei fai? Meih gengh haih hnamv nyei fai? Meih gengh haih hnangv nor zoux nyei fai? Weic zuqc naaiv mv maaih haaix nyungc mun jiex bun mbuo nyei hnyouv oc. Yie maaih doic camv nyei, ninh mbuo fu'jueiv oc. Ninh mbuo gorngv fu'jueiv naaic se domh mienh nyei hnyouv yiem ga'nyiec yangh jauv. Ninh mbuo mv maaih haaix nyungc bun ninh mbuo hnyouv mun jiex yiem ninh mbuo nyei maengc. Buatc ninh mbuo nyei hnyouv, buatc ninh mbuo nyei fu'jueiv, buatc ninh mbuo nyei fun maaih sic yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic zuqc ninh mbuo ginv longc dorngc, fai ginv maaih sic yiem ninh mbuo nyei maengc, zoux bun ninh mbuo hnyouv yietc liuz mv haih longx. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh waac mengh nyei cing nyei njaaux taux mbuo. Jiex daaih nyei mbuo mv haih yienc aqv. Jiex daaih nyei mbuo tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz liuz. Mv baac yiem naaiv mingh wuov douc mbuo haih ginv daaih zoux horpc Tin-Hungh, ginv daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic Tin-Hungh waac mengh nyei. Mbuo maaih deix gorngv mbuo mv haiz jiex naaiv oc. Maaih deix mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh aqv, mv haiz mienh gorngv mbuox mbuo naaiv. Yie ih hnoi gorngv mbuox mbuo oc, Tin-Hungh nyei waac mengh nyei hnangv nor gorngv, mbuo nzuonx mingh zaah mangc liuz, buatc hnangv nor gengh ei jienv naaiv zoux. Hnangv nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih. Zaangc Diex, yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc nor zoux. Zaangc Diex, tov meih guangc yie nyei zuiz. Yie zoux die nyei mienh, zoux nqox nyei mienh, zoux zunh doz mienh, zoux jiu-baang mienh, maaih ziex nzunc yie piatv. Yie zoux dorngc nyei auv, zoux dorngc nyei fu'jueiv. Yie zoux fu'jueiv mienh, zoux dorngc nyei maa nyei die. Yie zoux zuiz-mienh, yie zoux dorngc meih, Zaangc Diex. Tov meih guangc nyei zuiz, yaac tov meih njaaux yie, bun yie haih yienc nyei maengc, bun yie haih zuangv meih camv jienv mingh, bun yie zoux nyei sic, bun mv sienx nyei mienh mv haih daanh taux meih nyei cing-nzengc mbuox, bun yie gorngv nyei jauv bun mienh mv haih daanh taux, bun mienh maiv haih mangc daaih meih. Zaangc Diex, dongh yie dorngc wuov deix, tov meih fioux nzengc, nzaaux nzengc, bun yie haih benx cing-nzengc daaih. Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv yiem yie mbuo maengc, yie mbuo zoux nyei, yie mbuo gorngv nyei maaih camv haih dorngc. Mv baac Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih, se gorngv yie mbuo haaix zanc nyiemc, meih fioux yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Meih bun yie mbuo aengx maaih qangx aengx caux meih jiu tong. Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo maaih ziex dauh mienh yiem naaiv yie mbuo nyei maengc, yie mbuo buangh nyei mv zeiz dongh wuov ei jienv Ziouv nyei mouz deix oix yie mbuo nyei, yie mbuo ginv nyei maaih ziex nyungc hoic taux yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih, meih dongh bun yie mbuo maaih qangx mv zeiz da'yietv nzunc hnangv, bun da'nyeic, da'faam, da'feix, da'hmz nyungc qangx bun taux yie mbuo nyei maengc. Mv baac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, Cong-Mengh Sou Ziouv nyei waac gorngv hnangv juv nzuonx mingh nyanc dongh mbuo lov nyei, bun yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh dongh yie mbuo zoux dorngc nyei, bun yie mbuo haih yienc, haih guangc, mv dungx nzuonx mingh hnangv juv nyanc lov nyei ga'naaiv, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Meih nyei waac gengh cing nyei njaaux taux yie mbuo. Meih oix yie mbuo benx kuv naamh nyouz, kuv jiu-baang mienh, kuv auv, kuv maa, kuv die, kuv nqox, kuv fu'jueiv, weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Yie mbuo mv gunv yie mbuo haaix nzangc mienh, zoux die, zoux maa, zoux fu'jueiv, zoux fun, zoux faqv, yie mbuo mouz laanh mienh oix zuqc zieqv duqv, oix zuqc zoux yie mbuo buonc haih ei jienv Ziouv zeix yie mbuo daaih nyei mouz deic, weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc, bun yie mbuo nyei maengc haih sung yiem naaiv seix zaangc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov mbuo yietc zungv mienh muoz-doic mbuo jiez sin daaih mbuo yietc zungv juangc baaux mv diuh nzung, weic mbuo nyei daux gaux nyei waac, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv kungx Tin-Hungh hnangv haih tengx mbuo laanh laanh haih ei Tin-Hungh nyei waac. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic Tin-Hungh biux mengh yiem ninh nyei waac bun mbuo haih hiuv duqv cing nyei gorngv mbuo horpc zuqc hnangv nor ziangh. Za'gengh laengz zingh Tin-Hungh, ninh nyei waac bun mbuo haih hiuv duqv gorngv ninh zeix daaih nyei nyungc-nyungc hnangv haaix nor, horpc zuqc hnangv haaix nor, yaac maaih haih njien-youh orn-lorqc nyei, weic zuqc mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Za'gengh laengz zingh Tin-Hungh yaac bun mbuo laanh laanh yiem mbuo hmuangv doic haih biux mengh Tin-Hungh yietc zungv yiem naaiv dongh mbuo haiz nyei, bun ninh haih duqv njang-laangc wuov nyungc. Nor mbuo tov mbuo zungv juangc baaux yaac weic tov Tin-Hungh tengx mbuo, Singx Lingh tengx mbuo yiem mbuo hmuangv doic oc. O yie nyei lungh zaangc Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh, tov Tin-Hungh daaih zoux Ziouv bun yie mbuo ih hmuangx nyei biauv, bun mbuo horpc hnyouv tengx mbuo nyei hnamv gauh wuonv, hnamv doic juangc hnyouv yietc liuz yietc seix, bun mbuo juangc kouv juangc baengh orn caux jienv mingh, bun mbuo bieqc hnyouv yietc liuz yietc seix. O yie nyei lungh zaangc Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh, tov Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo, bun mbuo ih dauh nyei hnyouv duqv goux mbuoqc hnamv, horpc hnyouv bun mbuo juangc hnyouv, hnamv muonc juangc maengc yietc liuz taux daauh, kungx Tin-Hungh hnangv ceix fuqv bun mbuo camv haic, bun mbuo juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Mbuo laengz ngaengc waac gorngv zoux hnyouv zingh, oix hnamv dingc meih yietc liuz yietc seix. Mbuo i dauh gueix njiec daux gaux, haih ndutv Saadaan seix hnyouv nyei sic. Tov Tin-Hungh dorh bun mbuo biauv ndutv hei sic, caux sienx kaux bungx hnyouv yiem Tin-Hungh, bun mbuo baengh orn njien-youh hnoi-hnoi taux wuonv. Tov Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauh Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo baaux nzung ceng Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daaih daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh jienv weic ninh. Ninh hnamv haic mbuo, mv daan hnangv, ninh oix caux mbuo jiu tong. Weic naaiv Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc ninh gorngv, se gorngv mbuo longc hnyouv sienx Yesu Giduc, longc nzuih nyiemc ninh, mbuo ziouc duqv njoux. Hnangv nor mbuo sienx liuz nyei mienh ni? Sienx liuz nyei mienh mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbuo oix zuqc mbungh jienv mbuo nyei hnyouv, zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv haaix nor? Mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux njang, bun dongh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh haih buatc mbuo dongh mbuo zoux nyei kuv sic, weic bun mbuo nyei Ziouv haih duqv njang-laangc. Tov bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, taux mbuo aengx duqv buangh nzunc.